Jambo wanamemba wa grupe zote zenye zitapokea hii audio. Napenda kuwajulisha kama na kuambia muambie watu wakuwe kimya. Uvira, Sange, Kiliba, sijui Runingu na venye bangaliki Luvungi na venye biko Luberizi, Mutarule, zile maakse zote za Plaine de la Ruzizi. Napenda kuambia kama adui mpaka hivi anababaika. Kama muliona basoda yetu bamwa balirudia, basoda barundi wenye balirudia badogo, na wengine wa FARDC balirudia na bazalendo balirudia. Ni ordre yenye litokana na hao basoda ba mpya wenye balikuya kuambia kama batoke juu aba baadui balisha baelewa taktike yabo na nguvu zao, ndio wakawambia ebo barudie kwanza nyuma, kisha ebo baingie mbele bapigane. Kwa hiyo watakuwa wanabana sana, nao wanakuya kuapuye, inakuwa sa vile base arrière. Alors na hivi niko nabambia leo hii siku ya Mungu balala biko balilamukia kupigana, balisha bapuse tena bana barudisha, na basoda yetu leo banasimamia kuantene Kamanyola, ndo kwenye bajiere banasimamia leo. Sasa mimi nilikuwa nabambia kila wakati zile mabomo zenye ziko zinapigiwa ni mabomo zenye zilikuwa zinapigiwa na ubu viana bonye bulipewa makuta na ba M23 juu ba destabilize benye biko kulinye defro bashituke balisha kuwa nyuma yetu bapoteze equilibre, lakini tulisha baelewa ni vita yenye biko banapigana kuma reseaux sociaux. Alors hii audio muipartager partout mu magroupe, kusema kama batu bapokeye bapokee kimya mu mioyo, basiende banahangaika mbali na batoto na kuhangaika na kusumbuka na njala. Ndio vile ni victoire tu. M23 hana nguvu, na ile drone yao basha imetrize. M23 hana nguvu. Na hapa Sangi kuko bomu yenye ilikuwa ilishategewa, lakini bazalendo balisha ikamata balimwangia balikamata na ma strategie zao balisha ibeba iko pale, banaitia pale muka generale yao. Ndo vile muambie batu bakwe pose vita yenye iko na biko banapigana ku reseaux sociaux, na sie tulisha baelewa, tuko tunawapiganisha. Na hivi yenyewe niko nawaambia ni kweli, haiko bongo. Mwenye anapenda, mwenye anabipinga anambie yeye iko wapi. Mimi niko sur le terrain. Jana nilifika Luvungi, nilitaingia kule Katogota, lakini bikaniomba bakaniita tena uko urgence yenye ilikuwa na itajika inahitajika pale hapa Mutarule, bikaomba mimi narudia kwenda kuangalia juu ya wale watu wenye walikufa na ile bombe pale vile. Me realite njo hii, basoda yetu biko mbele, biko na nguvu sana. Hao wenye walikuya na magari ziliingia mingi sana, sitazisema juu kutangaza force ni kupoteza ni kuambia adui gisi naye atajipanga, lakini basoda ni ba mingi. Merci, mupartage hii audio.